Kalau orang tua nan bapusako, pandai maatak maetokan, pandai maagak maagihan, pandai mauleh rumin putih, mauji samui dalam batu. Indaknya tahu-tahu saja, tahu dia nak kamanakan, tahu di korang kampung, tahu di bayang kato sampai, tahu di tinggi ke maimpo, tahu di gadang ke malendo, tahu di rantiang ke manyangkui, tahu di duri ke mencucua. Itu nan patut kita pakai. Kalau jadi orang tua, walau tak tungkui tagu lampai, indak kerusak rumah tangga. Itu nan patut kita pakai. Kalau orang tua bapusako. Walaupun secara umum, orang tua bapusako, konya ketek. Matah. Tapi kata tua nanya katuan, kok kusuknya pandai menyalasai, kok karuah pandai menyanihi, itu nan patut kita pakai.